Omar Khayyam s teqbaylit. Di tefsut, ttruḥuɣ tikwal ttɣimaɣ rrif n tebḥirin yeǧǧuǧgen. Imiren, tɛedda-d yiwet n teqcict tewwi-yi-d taqbuct n ccrab. Di teswiɛt-nni, ur xemmemeɣ ara i leslak-iw, lukan d-rriɣ di lbal-iw ayagi, ad iliɣ amzun d aqjun yessḍen. D axeclaw n uɣebbar di littaɛ n igenwan, yakk timussniwin, yakk imeslayen, yakk imdanen, iɣersiwen, izeǧǧigen n mkul ṣṣenf, tiliwa, ameyyez ur nkeffu, d ulac. Atan tessefraḍ-d lbaḍna n txelqit, d acu i k-yettraǧun? Atan tekkseḍ leḥjab i tidet, d acu i k-yettraǧun? Atan tɛaceḍ lqern u zzyada, d acu i k-yettraǧun? Err-d di lbal-ik annect-agi, yiwwas tarwiḥt-ik ad d-teɣli si lǧetta-k. Ad tɛeddiḍ deffir leḥjab n ddunit d wayen ur nettwassen. Di leɛḍil, ili-k di lferḥ, ur teẓriḍ ara ansi d-tekkiḍ, wala s anda ara truḥeḍ. Imusnawen akked lɛeqqal d widak ifazen di lefhama ɛeddan deg ubrid n ṭṭlam, ɣas akken llan d tiftilin di lweqt-nsen. Ayen akk i xedmen, ayen akk i d-nnan, mbeɛd nnan-d kra imeslayen, yeɣli-d nadam fell-asen, ṭṭsen. Yenna-yi-d wul-iw, bɣiɣ ad issineɣ, bɣiɣ ad waliɣ. Sefhem-iyi-d a Xeyyam, kečč iɛetben aṭas deg unadi. Sneṭqeɣ-d lḥerf amezwaru, dɣa ul-iw yenna-yi-d, tura atan tessneḍ leḥsab ur nkeffu. Yiwen ur yezmir ad yefhem ayen yellan di lbaḍna, yiwen ur yezmir ad iwali ayen ffren wudmawen. Ixxamen-nneɣ d ixxamen n leɛḍil, siwa axxam aneggaru. Ddunit teddawar, ur d-teclig di leḥsab n imusnawen. Ur ttnaɣ d lxiq-ik amar ad izad, meyyez s telqey ɣef wayagi. Ilaq-ak ad temmteḍ, ur tettɛawadeḍ ad targuḍ. Tiwekkiwin ad ččent aksum-ik, neɣ iqjan yessḍen ad ɣlin ɣef lǧetta-k.